Arwyddo'r arglwydd yw'r ddeiar a'i llawnder, y byd a'r rhai sy'n byw ynddo. Oherwydd ef a'i sylfaenodd ar y moroedd, a'i sefydlu ar yr afonydd. Pwy esgyn i fynydd yr arglwydd, a phwy asau fyny le sanctaidd, y glân ei ddwylo a'r pur o galon, yr un sydd heb osod i feddwl ar dwyll a heb dyngu'n gelwyddog. Fe dderbyn fendith gan yr arglwydd, a chyfiawnder gan dduw ei achawdwriaeth. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa o eglwys Sant Govan yma yn Sir Benfro. Mae bach yn wyntog yma, gobeithio bod ni'n gynnes yn eich tŷ chi. Croeso i chi gyd a phob bendith ar yr addoliad. Daw'r darlleniad heddi yw'r wythfed bennod yr 20 o lyfr Exodus, a dyma i chi hanes gwneud dillad i Aron mwyn ei gysegru'n offeiriad. Gwna fantell yn effod i gyd o sidan glân, a thwll yn ei chanol ar gyfer y pen, a gwiniad o'i amgylch fel y twll a geir mewn llirig rhag iddo rhwygo. O amgylch godre'r fantell, gwna bomgrymadau o sidan glas, porffor ac ysgarlat, a chlychau aur ryngddynt. Bydd clychau aur a phom granadau bob yn ail o amgylch godre'r fantell. Bydd Aron yn ei gwisgo wrth wasanaethu, ac fe glywir sŵn y clychau pan a Aron i mewn i'r cysygr ger bron yr arglwydd, a phan ddaw allan, felly ni bydd farw. Gwna hefyd blat o aur pur ac argraffa arno,
fel ar sêl, sanctaidd i'r arglwydd, a chlyma ef ar flaen y benwys gael lluain glas. Bydd ar dalcen Aron ac yntau'n cymryd arno'i hun ei ogrwydd pobl Israel wrth iddi'n gysegru rhoddion sanctaidd. Bydd ar ei dalcen bob amser mwyn iddi'n gael ffafr ger bron yr arglwydd. Yr wyt ti wau siaced o liain main, a gwneud penwysg hefyd o liain main, a gwregis wedi winio. Gwna hefyd siacedau, gwregysau a chapiau feibion Aron. Gwna hwy er gogoniant a harddwch. Yr wyt ti'w gwisgo am Aron dy frawd a'i feibion, a'i hyneinio, ei hordeinio a'i cysegru, mwyn iddi'n fy ngwasanaethu fel offeiriaid. Wel, tra'r daith yn Sir Benfro dros y Pasg, fe gyson ni gyfle yn weld unwaith eto ar eglws hon sydd wedi hadeiladu yng nghesail y creigiau ar yr arfordir tua 2 filltir o Boseston, sef eglws Sant Govan. Mae'r enw'n awgrymu mai ar gyfer y mynach Gofan y codwyd yr eglws hon, ac mae ogof ger llaw, lle cysgododd Gofan tra'n codi'r eglws.
Yn ôl traddodiad llafar leol, cafodd Gofan ei gladdu o dan yr allor ar ochr ddwyreiniol yr adeilad hwn. Mewn chwedl arall, dywedir i Gofan ddianc am ei fywyd oddi wrth fôr ladron ac i'r graig agor o'i flaen mwyn iddo guddio'n ddiogel. Ac fe wnaeth hynny ac fel diolch am y wyrth cysegrodd i fywyd i'w ddiw. Ac mae chwedl arall wedyn yn ymwneud â chloch arian Sant Govan. Maen nhw'n dweud i fod wedi cadw'r gloch yn hŵr yr eglwys hon. A phan byddai'r cloch yn ganu, byddai'r sain yn berffaith o ran tonyddiaeth. Ond, fe gipiwyd y gloch gan y môr ladron, a thorodd Sant Govan i galon. Ond daeth yngylion a chipio'r gloch oddi wrth y môr ladron, a'i ddychwelu di Gofan. Ac mwyn diogelu'r gloch rhag y môr ladron, fe osododd yr yngylion y gloch mewn craig, ac mae'r graig honno sy'n sefyll ger y môr ger llawr eglwys yn cael ei hydnabod fel craig y gloch. Cloch neu glychau. Maen nhw wedi bod o amgylch ers miloedd ar filoedd o flynyddoedd. Yn llyfr Exodus, pennod 28, mae Duw yn gorchymyn Moses i wneud gwisg arbennig i Aron, a dyma'i orchymyn. Gwna fantell yn effrod i gyd o sidan glas, a thwll yn ei chanol ar gyfer y pen, a gwiniad o'i amgylch fel y twll a geir mewn llirig rhag iddo rwygo. O amgylch godre'r fantell, gwna bom gramadau o sidan glas, porffor ac ysgarled, a chlychau aur rhyngddynt. Bydd y clychau aur a'r pomgranadau bob yn ail o amgylch godre'r fantell. Bydd Aron i gwisgo wrth wasanaethu, ac fe glywir sŵn y clychau pan a Aron i mewn i'r cysegr ger bron yr arglwydd a phan ddaw allan, felly ni bydd farw. Ac mae clychau wedi cael ei defnyddio mewn hanes ar gyfer bob math o achlysuron, addoliad, ryfel, heddwch, rybydd neu berygl, cyhoeddi marwolaeth, cyhoeddi heddwch, dathliadau, dweud yr amser, creu cerddoriaeth i enwi ond rhai pethau. A dyma chi dair enghraifft o'i defnydd. Yn gyntaf, mae clychau yn galw pobl i addoli. Y Cristion cyntaf i gyfeirio at glychau yng nghyd-destun addoliad yr eglwys oedd yr esgob Gregory o Tours nôl yn y flwyddyn 585 oed Crist. Clychau mawr oedd rhain a fyddai'n cael eu canu neu eu bwrw eu hysgwyd cyn oedfeion yn yr eglwys i ddihuno'r mynachod. A chyda threigl y canrifoedd, dechreuwyd adeiladu eglwysi a thyrau yn gartref i'r clychau, mwyn i sain y gloch gario mor bell a phosib yn galw bobl i addoli. Mae modd clywed clychau'r eglwys o bellter. I ni'n clywed cloch eglwys Abergwili yn canu am 8 bob bore Sul o'n tŷ ni, ac yn falch iawn bod ein cwrdd ni'n cychwyn am 10. O'n cartre diwetha ni, fe fydden ni'n clywed cloch eglwys Llangynwr yn canu yn gynnar ar fore Sul. A'r eglwys gyda llaw cryn bellter o'n cartre ni'n ddeiaryddol, ond sain y gloch yn cael ei chario ar draws y dyffryn. Os ewch chi lawr i Langranog a cherdded i fyny rhipyn i weld cerflun gwych o granog sant, fe welwch chi yn dal cloch yn ei law. A mae hyn yn wir hefyd am gerflun Dewi Sant yn eglwys Llanddewi Brefi. Y seintiau'n cario cloch tro ar ei pererindodau, ac yn oedi mewn mannau penodedig, yn tynnu'r cloch o'i bag, yn canu'r gloch, mwyn galw bobl ati ti gynnal oedfa i gynnal cwrdd. Ac yn union fel y mae cloch yr eglwys yn canu heddi yn y gymuned i alw i phobl i addoli Duw. Wi yn credu dylen bywydau ni fel unigolion wneud yr union yr un fath. Yn union fel na allan neb golli nac anwybyddu sŵn clychau'r eglwys yn canu ar draws y dre neu'r pentre neu'r ddinas. Felly hefyd, ni ddylent fedru colli nac anwybyddu'r alwad sy'n mynd allan o'n bywydau ni fel unigolion, yn dyrchafu
ac yn anrhydeddu Duw ym mhob peth a ddwedwn ni ac ym mhob peth a wnawn ni. Dyna beth yw addoliad. Ein ffordd ni o ddatgan y gwir am berson Duw, am fawredd Duw, am gariad Duw. Ac i ni'n datgan hyn oll iddo ef yn ei ddatgan i'r greadigaeth gyfan. Fe ddwedodd Iesu yn Efengyl Matthew, fe ddwedodd e am ei ddisgyblion, mae nhw oedd goleini'r byd. Fe ddwedodd e ni ellir cuddio dinas a sodir ar fryn. A chawson ni ddim ein galw i fod yn griw o asiantau cudd neu ddisgyblion cuddiedig. Nid pobl i ni a chywilydd ohono, ond yn ein geiriau'n gweithredoedd i ni fel clychau yn galw pobl eto. Ein gwaith ni yw dyrchafu Duw, ac wrth i ni wneud hynny, gwneud yn siŵr bod eraill yn ei weld yno ni a thrwo ni. Ac nid rhywbeth a wnawn ni tu fewn i furiau rhwng 10 ac 11 ar y Sul yn unig yw dyrchafu Duw. Nid rhywbeth a wnawn ni yn ein haddoliad yn unig, ond hefyd mae bob eiliad o bob dydd wrth i bobl sylwi arno ni ar ein cyfeillgarwch a'n cariad, ein huniondeb, ein hygrededd, ein gostyngeidrwydd, ein tosturi, ein caredigrwydd a'n meddwlgarwch, ein heilioni, ein parodrwydd i wasanaethu eraill ac i roi. Ac yn yr oes arswydus, drahais, hunanol a hunan ganolog hon, yr ydyn ni'n byw yn ddi heddi. Buan y bydd ymddwyn fel hynny yn sefyll allan mor amlwg a'r cyferbyniad rhwng nos a dydd. Clychau ydyn ni, clychau'r arglwydd, a'n sain yn sefyll allan ac yn galw bobl at Dduw. Yn ail mae clychau'n canu hefyd fel rhybydd yn dyn nhw. Chi'n cofio fe bydde'r gwahan gleifion yn gwisgo cloch o amgylch i gwddf a pe bai rhywun iach yn agosau, fydden nhw'n canu'r gloch fel rhybydd i bobl i gadw draw oddi wrthyn nhw. Ac ar y môr byd y morwyr, fydde cloch y llong yn cael ei chanu yn rhybydd fod niwl ar y gorwel a'r ffordd o'i blaen yn aneglir. A hyd yn oed yn yr oes soffistigedig hon, mae'n rheol, cofiwch, bod rhaid i bob llong gario cloch ar ei bwrdd a'n chanu pan fydd niwl. Radar, y GPS a'r dechnoleg soffistigedig eraill, mae angen y gloch o hyd. Tra bod seiren uchel gan yr injan dan heddi, falle bydde rhai ohonoch chi'n cofio taw canu cloch a bydde'n hanes yr injan dan slywer dydd, yn rhybydd i bod nhw ar y ffordd a bod angen clirio'r hewl mwyn gwneud ffordd iddyn nhw. Nawr, nid peth drwg yw'r rhybydd. Mae rhybydd yn beth da, cofiwch. Ac yn yr un modd, rydyn ni bobl Dduw a'r cyfrifoldeb o ganu'r clychau mewn rhybydd i'r byd o'n hamgylch ni bod Duw, i fod yn Dduw cariad, i fod yn Dduw sanctaidd, i fod yn Dduw sydd yn ffieiddi o casineb hefyd. Ac yn ffieiddi o pob angefiawnder, atgasedd, ynghyfartaledd, hiliaeth a chyment o bethau tebyg sy'n remp yn ein byd ni. Oherwydd taw byd Duw yw'r byd hwn, i greadigaeth ef. Mae'r clychau'n canu'n uchel a chlir. Nid ei pwrpas yw i'n diddanu ni a'n swyno ni. Pwrpas y clychau yw ein hysgwydd ni, ein siglo ni, ein hanog ni i ymateb ar unwaith i'n cyfrifoldebau tuag at greadigaeth Duw. Caiff yr eglwys ei galw heddi gan i cloch yr arglwydd yn glir, ac nid yn rhyw wishy-washy, ond yn glir, yn rhybydd bod angen i'r byd hwn newid i ffordd. Eiddo'r arglwydd yw'r ddeiar, medde'r salmydd, a phopeth sy'n byw yn ddi. Duw pia hi, y ddeiar, adnoddau'r ddeiar, a'r sawl ohono ni sydd yn byw ar y ddeiar. Fedrwn ni fyth a thrin y ddeiar yn ôl ein dymuniad ni, a fedrwn ni ddim chwaith trin y teulu dynol, fel sef ryw glefyd ar groen y ddeiar. Plentyn Duw yw bob person, rhan o'i greadigaeth ef, a byddai'n dda i ambell un i gofio hynny. Mae'r eglwys fel cloch yn rybuddio'r byd bod angen iddi newid i ffordd.
Ond hefyd mae clychau'n cael eu canu gyhoeddi pethau llawen yn dyn nhw. Yn draddodiadol, fe genir clychau ar adeg o ddathlu ac ar adeg o lawenydd. Pan fod cwpwn yn priodi, mae cloch yr eglwys yn canu. Adeg yn Nadolig, i ni'n rhoi clychau ar ein coed Nadolig, ar ein dillad ni falle, ar yr addurniadau sydd â ddrws y tŷ. I'n hatgoffa ni o'r llawenydd, y mae Duw wedi ddwyn ni'n byd ni, yn ei fab Iesu Grist. Ar Orffennaf yr 8 1776, fe ganwyd cloch arbennig iawn o dŵr neuadd annibyniaeth Pennsylvania. Cloch y Liberty yn dyfe. Gan alw'r dinasyddion i glywed y darlleniad o'r datganiad annibyniaeth America. A chi'n gwybod beth? Ar y gloch honno, roedd adnod o'r 5 bennod ar 20 o lyfr Leviticus wedi cael ei naddu, sef cyhoeddwch ryddid trwy'r holl wlad i'w holl drigolion. Un cloch rydw i'n cofio clywed i'n cael ei chanu pan o'n i'n blentyn. Cloch a byddai sŵn i yn hala ryw cyffro drwydda i gyd. Oedd cloch y fan hufen ia, o'n i'n clywed i'n dod yn y pellter. Neu beth am gloch yr ysgol oedd yn canu yn dynodi fod i'n ddiwedd y dydd, na chi gyffro yn dyfe. Rwy wedi pregethu mewn capeli cyn hyn ban bod cloch fach yn canu ar gloc y capel ar ben yr awr. Felly nad yw sain y gloch honno yn codi cyffroi'r pregethwr, ond falle fod yn arwydd i gyffroi'r gynulleidfa fod y bregaeth hir wyntog ar ddod i'w diwedd. Felly mae gyda ni glychau sydd yn rhoi ymdeimlad o gyffro i ni, oherwydd i bod nhw'n datgan bod rhywbeth arbennig wedi cymryd lle neu ar fi yn cymryd lle. Ac yn yr un modd yr ydyn ni Gristnogion, wrth ganiatáu lawenydd yr arglwydd ein llenwi, i ni'n cael ein cyrhyrfu i gyd hefyd. Ni ddylid byth ystyried y bywyd Gristionogon yn ddiflas, oherwydd ein Duw ni yw'r un sydd bob amser yn gwneud peth newydd, ac y mae ei drigaredd tuag ato ni yn para byth. Fe gewn ni'n herio heddi felly i fod yn glychau dros yr arglwydd, sy'n canu'n uwch na synau'r byd, ac yn ymgorfforiad o lawenydd yr arglwydd. Llawen hewch yn yr arglwydd, a thrachefn. Llawen hewch. Amen. O llefarad fwy'n Iesu, mae dy eiriau fel y gwyn. Oll yn y dwy'n i mewn y dangnefedd, ac sydd o anfael drol rhin. Mae holl leisiau'r greadigaeth, holl ddeniadau
Gweddiwn. Ein tad yr hwnnwyd sy'n y nefoedd, diolchwn i ti am gyfle i am dywelu ger dy fron di yn awr mewn gweddi. Diolch i ti arglwydd am gyfle i ddoli di yn dad, mab ac ysbryd glân, ac i offrymu'n mawl a'n diolch i ti. Ac o dad nefol i ni'n diolch i ti am thema'r oedfa hon heddi, sef y clychau. I ni'n cofio am hanes, am y traddodiad sy'n perthyn i Sant Govan, ac am bwysigrwydd y gloch yn ei fywyd ef. Ond i ni'n diolch i ti arglwydd am holl waith, I ni'n diolch i ti arglwydd am arwyddocad y gloch yn hanes ein byd ni ac yn enwedig felly yn hanes yr eglwys. Am iddi alw bobl ynghyd i daddoli di, fel y mae'n parhau i wneud heddi. A helpa ni arglwydd i glywed sain y gloch uwch ben syner byd hwn, yn galw bobl ynghyd i daddoli di. Ac wrth i ni daddoli di, helpa ni arglwydd i nesau ata ti, i fyfyrio ar dair, ac i ddyfnhau ein hadnabyddiaeth ohono ti yn dy fab Iesu Grist. I ni'n cofio arglwydd am y clychau hynny sydd wedi cael ei canu mwyn trybuddio. Ac i ni'n diolch arglwydd am bob arwydd sydd wedi yn trybuddio ni ar daith bywyd bod na berygl ger llaw. Ond ambell i waith arglwydd i ni'n fyd i sain y gloch yn dyn ni. I ni'n credu ein bod ni'n gwybod yn well. Ond pan ddaw'r her i'n rhannu, fe sylweddolwn ni wedi'n arglwydd, y dylsen ni fod wedi gwrando, ac y dylsen ni fod wedi cymryd mwy o sylw. Madda i ni felly o dad nefol, ein bod ni'n fyddar i sain y gloch yn bellwaith, y clychau hynny o gyngor a chefnogaeth sydd o'n hamgylch ni, a'r clychau hynny mewn lleisio pobl ac unigolion sydd yn ceisio'n harwen ni a'n diogelu ni. Madda i ni arglwydd ein bod ni'n gwybod yn well a phawb ar adegau, yr hwy ni ras a doethineb, i oedi, i wrando ac i ddysgu. Diolch i ti arglwydd am y clychau hynny sydd yn canu yn arwydd o lawenydd a llwyddiant. Ac arglwydd i ni'n ymwybodol fod na glychau yn hamgylch ni mewn ffurf pobl, teuluoedd a chyfeillion, ac fe gofiwn ni hefyd bod Iesu hun fel cloch yn ein swyno ni gyda'i eiriau, ond hefyd yn ein herio ni. Ond ni'n diolch i ti arglwydd bod gloch llawenydd yn canu mor aml yn ein bywydau ni, a thithau'n rhoi cyfleoedd newydd i ni a phrofiadau newydd i ni, a bob profiad a chyfle newydd yn gymorth i ychwanegu at ein gwybodaeth ac i adeiladu'n cymeriadau. Ac am hynny arglwydd i ni mor ddiolchgar i ti. Fe gofiwn ni am ein byd ni mewn gweddi y diwrnod hwn. Gofiwn ni am bawb na mae clychau rhybudd yn seinio yn ei hardaloedd. Mae diogelwch nhw mewn peryg. Cofiwn ni am bawb arglwydd sydd yn profi clychau llawenydd. Yn helpa ni arglwydd i gadw'n trad ar y ddeiar hefyd. A chofiwn hefyd am bawb sydd yn daddoli di heddi, ac wedi ei ddyrhau i sain y gloch yn ei galw nhw ynghyd. Ond ni'n gwybod bod na nifer yn daddoli di mewn mannau cuddiedig heddi. Yn ofan dweud mae Cristnogion nhw yn cael ei herlyd am ei ffydd a'i cred. Eraill wedyn yn daddoli di mewn ardaloedd sy'n cael ei rhwygo gan ormes a ryfel a thrais. O dad nefol, ein dymuniad ni yw clywed cloch heddwch yn canu yn ein byd ni heddi hefyd. A chyfiawnder, rathrigaredd a gras, cofia'r byd o feddyg da a iddoluriau. Clywai'n gweddi felly o ddiwe'n tad, ac aros gyda ni weddill y dydd cysegredig hwn, ac i fewn i'r wythnos newydd sydd bellach wedi gwawrio. Gofan nhw'n hyn oll yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr. Yn dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beinyddiol, a madda i ni ein dyledion,
fel y myddeiw ninnau un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canes eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach ac yn gynnes. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen. Rwy'n dy weld yn sefyll rhwng ymyr y tŵs. Gwrdd eich teilwng o'm holl ffyryd mai o ran rwy'n dod yn abod dy fod ewch y lawg wrth yr chair y byd. O am yr eiliad y cafft a weled fel yr sy'n saron yw dy enw. Gwyn a gwridog teg o bryd ar y ddeng y mi yr wyt yn rhagor